Baba ama pra tu apni kiman biya hoile bi morom tu kuribo to na. Kiman biya kurile bi apni tu tai laga bacha ase, accept kuribo. Hoile bi mon te dukh sukh thaka tu na, etu pra baba ama bishi muri de. Hello family members, apni khan sob bhal hi ase koi kena biswas ase. Aro aji bi Mister Joseph Lato laga channel te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan sob jane ase, aji tu Sunday ase. Sob manu biswas ase, church jai kena aise koi kena. Aro aji tu moi ekta Sunday ase. Topic nishina bi, story narrate kura nishina bi ekta encourage kuribole mon ase. Moi khan as a youth life, youth life te kinika baba ama kotha mani kena thakibo, etu youth khan ke encourage kuribole mon ase. Ajikali youth khan tu baba laga, ama laga dukh sukh najani kena ifale ifale uri bera bishi dikhi ase. To aji tu moi khan ekta Bible te para sabo. Moi khan ketia sabo, Gospel of Luke chapter 15 verse 11 to 32. Ekta family te duita bacha thakishe, dangor wala aro choto wala mota thakishe. To moi khan ketia sabo, pa na hobo karne short short pra kobo de Bible laga to. Dui adit sa tu, tai laga baba ama tu ekdam tai duijon nimite prepare kuri kena na property khan rakhi kena thakishe. Hoile bi, sabi, ajikali youth khan enika ase de kunba. Tai laga bacha choto wala pra, "Baba, moi ke, moi laga property tu bhag kuri dibi na. Moi laga property, moi laga share ki dibole ase, moi ke di dibi," koi kena, tai pra jabardasti koi kena, tai laga baba pra acha koi kena, tai laga bacha dangor aro choto wala tai duijon ke property tu na share kuri dishe. Tu, ketia property duijon ke di dishe, etu choto wala pra, etu tai laga baba earn kuri kena rakha property khan, tai ke ki share dishe, etu loi kena alag laga bosti te jai kena, tai tu, tai laga baba ama laga poisa, pusna ulai kena earn kura laga tu loi jai kena tai tu, tai ki kuribole mon ase, sob biya rasta te hi philai kena, tai tu sob etu poisa property phila pachote hi tai realize hoishe to na. Sob property phila time te hi tai yat aishe to. Moi tu enika nakuribole thakishe koi kena enika regret kurishe to tai. To poisa ketia khotom hoishe, etu time te eku khabole nathaka hoi jaishe. Manu khan pra bi tai ke na ghor te ahi dibole bi khing lagia hoi jaishe. Ketia thun thakibo, ketia poisa thakishe, tai laga friend khan to bishi thakishe. Hoile bi tai ketia poisa khotom hoishe, tai laga friend bi nathaka hoishe. To etu time te bhuk lagia shuru hoishe, bhat napa hoishe. To tai manu laga ghor te bi jabole, thakibole, servant kuribole bi napa hoishe. To tai lastly tai regret hoishe. Aya, baba ama logo thaka hi bhal thakishe. Na, moi bishi mistake kurishe. To moi aro jai kena baba ama logo moi maaf mangibo koi kena wapas aha time te tai laga thun tu sob philai kena wapas ghor aishe. Na, sabi, Isor laga kam te naberai kena, Isor laga isa te naberai kena, baba ama laga kotha namani kena thaka tu youth khan tu enika phasibo de. Hosa koi ase. To ketia tai laga baba laga ghor te jaise, willingly accept kurise tai laga baba pra. Hoile bi, age te property thaka nishina to tai logo to nathakibo to, na? Apni bi enika mistake kurise koile, apni bi enika hi happen kuribo de. Luke chapter 15 te koa nishina. To, tai baba pra willingly welcome kurise, aro tai aha laga bi feast bi khilai dishe. Hoile bi moi yate kobole mon thaka to, baba ama pra tu apni kiman biya hoile bi morom tu kuribo to, na? Kiman biya kurile bi apni tu tai laga bacha ase, accept kuribo. Hoile bi mon te dukh sukh thaka tu na, etu pra baba ama bishi muri de. Muribole time napunche age te pra bi muri jai de. Kintu kunba bacha khan pra ma baba ke disturb dia pra, kunba bacha pra ma baba ke dukh dia pra na, poisa mangibo, property sell kuri kena khai lobo na, mati ki ase etu bi baba ama ke nakoi kena na bikai dibo. Aro poisa olop thaka bi mangi kena, misa misi laga rasta te philai kena thaka pra. Itu pra baba ama kunba tu life tu muribole time na ponsile bi mon dukh pra muri jai. Ahibi youth khan, moi khan, aji Luke chapter 15 te koa nishina, choto ekta mota pra tai laga baba ama laga property sob seize kuri dia, itu nishina nokuribo de. Hole bi baba ama pra life tu bhal ke pali kena dangor hobole dise youth khan. Ahibi Isor jani kena baba ama laga life khushi hobole dibo de. Ketiaba tu kapra kini dibi. Ketiaba tu bhat bi bhal ke khilabi. Baba ama ke dukh sukh na dibi etia tu. Apni pra kam bi kuribi. Apni pra kapra khan bi dhulai dibi. Enika hoise hoile apni hosa Isor laga servant ase de. Manu pra bi, "Etu tu hosa Isor laga, Isor jania manu ase," koi kena apni ke morom hodai thakibo de. Hoile bi, ajikali youth khan na, Nagaland te ja time te to, baba ama logo, "Eh, moi earn kuri kena dibo to, na, poisa dibi na," koi kena, baba ama laga poisa thaka tu, itu sob loi kena out of Nagaland te jabo. Aro tate jai kena bi, kunba tu tai earn kura bi, baba logo khilabole nahoi kena, tai bi khabole nathaka hoi jai. Aro wapas Christmas, New Year te aha time te tu, baba ama logo poisa mangi kena ahe. Itu hosa pra baba ama ke morom kura manu ase kobo apni? Nahoi to, apni tu hosa ma baba logo dukh dia manu ase de. Ahibi youth khan, moi khan ekta challenge thakibo lage de. Moi thaka tu baba ama khushi pai dibo. Itu laga life bhabna thakibo lage de. Itu laga life te pra apni Isor jani kena loa nai koile na, Luke chapter 15 te, tai laga property sob seize hoi kena, finally, eku khabole nathaki kena, ma baba logo bisari aha nishina hi life tu heaven hobo de. Etu pra, moi khan age pra thik rasta tu prepare kuribo lage Isor jani kena, na? To biswas ase aji kun kun youth khan ase, church bi jabi, prarthana kuribi, Isor laga kotha meditate kuri thakibi, aro bhal rasta tu moi khan bisari kena lobi, aro ma baba logo dukh sukh nadi kena, etia tu ma baba logo kinika palibo etu janibo lage de. Kintu kunba youth khan tu ekdum ma baba logo sabole mon nai, aro ma baba logo na poisa mangi kena khabole hi jani ase, modu khai kena ai kena jhagara kuribo. Etu mon dukh pra ma baba bi joldi mura khan bi ase de. Etu pra ahibi moi khan enika, eni moi khan past life te enika happen kuri kena aise koile etu past life laga character to charibo. Etia to notun rasta te Jisu Krista la rasta te moi khan focus kuri kena jabo de koi kena etu kotha pra youth logo encourage kuri ase. Thank you so much, everyone.